Sanbona. Sanbona. Mina ke ngimthathe le ndlela ovuma ngayo. Kodwa lo mcimbi le ndlela omnandi ngakhona ufuna singawumoya. Sanbona. Lo munye uhlulwa nje ukuthi amen. Mhlawumbe uNkulunkulu bekazokuzwela nje uvume nje amen. Niyaphila bazalwane? Amen. Angisiye lo program director kodwa for now ngiwuye. Ngiseyicathulweni zika baba upresident uThabo Banda ube nenkinga encane nje kodwa usendleleni uyeza ubambezeleke kancane kodwa uyasondela we River of Mercy. Cabanga ukuthi bayamazi abazalwane. Amen. Ngicela ukuthi siyabingelela kumakhaya onke la khona namabandla bingelele Hamon Sanbona uphuma kwawe abanye abakhona ukumkhona ngithanda ukuthi sihleke bazalwane singabi serious siyabingelela baba wethu ubaba uNqumalo umama uNqumalo sibingelele leadership yonke bingelele baphathi bamfike ngahlala kibo nalabanye abangamuva bingelele amabandla onke bese bingelela amajaji egameni lika Jesu kuyenzeka ukuthi mawuzojaja lovalo estate libambe lekhwaya libambe wena litha noma nje uya performer noma uyodumisa uNkulunkulu because isehlukene lezi kuthule bandlela ngicela kunamosha isikhathi kuyisikhathi samanje ngingacela ukuthi ubaba maneseka ngibalekele ubaba uHlatshwabo It is
Sibongo, Philip number 2. Batsa Sentandasi. Akela si Begis Betongungu. Babylon Amanda, Babylon Sislalwe, Babylon Tour, Babylon Gosi, Slapa Gos Kang 70 Wakosi, Yoshelo Uwe, Awashilwang is Gepa, Shelung Somat, Stamos, Maswell 7 to have empty, singing to go Joanna. Gepangos, Siaking Gos, Conquer Squinta was Quintelong with Somata. Tatangos who were wearing way. Babylon Amanda goes Knaba Nabatala. The match actually simply went to Togolam Sebe, Stellangos Pen up to Opa. Bongo goes to Mapati Kinchelo, goes Yakelagos Humble the Gable. Sikelagos Kakulu, the Gos Spain, Pumelium Sebe. Nalako was to come on the man and said for part. Amen. Khona lapho sesivulile inkonzo mhla Sunday isenkonzweni yokuhlabelela awu amen phinde ngibingelele abagegekile ngoba uthola ukuthi abanye angababizi bese sekuvuka enyinto awu amen sisaya ku welcoming note sino overseer wethu ubaba Numalo emva kwakhe uzosondela nobaba wethu Bishop Makwakwa bekhona mshona sisenkonzweni yokuhlabelela hlabelela sisenkonzweni yokuhlabelela Archbishop Makwakwa ngiyaxolisa iprotocol yamsengahlelela labanye abafiki manje bishop wami angibingelele dihlanga lonke khona ngekhathi eliyankulunkulu uthalaza ngiyalibingelela egameni lethu Jesu Kristu amen amen basasifona emakhaya kagcwele kahle kamnandi so aseshaya intana beshaya intingwele silitele haleluya haleluya bakhona benkosi
Yeah. If was of worship, you call now. Never, the song. Siyabonga nemagesi ethu labalulekile lamqoka kakhulu siyabonga lamuhla kwami nje bazalwane kumele nasesenkozweni sisengangeni ku competition sisatova live lenkosi sibe ukuthi uthini njalo ku Sunday sisitheke nje ngekudle beziyoni etesathi le event nge Sunday live lenkosi lingadliwa lingatholwa sisithena nongekho esontweni but akalive live lenkosi haleluya ndothi nje kwami kufisha ngitone mukele bazalwane ukuthi nemukelekile nonke la nemukelekile ivelele nisekhoneni uNkulunkulu ningashaywa khululeke nje donke into tihamba kahle nokuthi ke angisho ukuthi lena competition lena mazayoni yeno ukuthi niyithathe niyibeke ku standard ethile nabantu abone buhle bazayona haleluya let us show the unity nakupita ukuthi ichoir lethe ngaphambili ishane dala asishane ngedanda sonke haleluya ungasuthi awushayela le yakho kuphela because lokho nababuka njalo ukurecord la nababuka babona lobuhle nalobe ngakekho angajoyina into futhi ukuthi ede haleluya nelibandla lakho futhi nashayela ukutanda nalobe ebengasusela ngevakhe but nangeva shayela into awubona sino kwendeke kona haleluya so asibonga nelisonke la wonke utata ngaphambili nakubita ukuthi kube futhi simshayela intanda simshayela intanda sonke bazali haleluya akunawushayela lo kuphela majaji kuphela lathi uthi lana zwide kane khulu uthi majaji ashayela uthi ke nakaphendula MD wamsimene uthi na uphethe into yokushayela shayela lapha esifemo kufanana nenkozana na uthi uphatha into kaNkulunkulu kufanele ushayela ungayile njalo ngalawo magama ngithi nemukelekile bazalwane nemukelekile nonke siyathi sokula eZBC uthi na ufuna ke ama restroom ethu sitawuphuma ngana umnyango nawo nabafuna ke ama restroom noma ke labakhona ngemuva umo ashas athashita God bless you amen ashayela izandla so hayizonke amen siyabonga bazalwane kakhulu ubaba wethu overseer uNqumalo ngiyacela ubaba wethu Bishop Makwakwa abenezwi angalisho sisaya ku praise and worship azilungiselele lady senior pastor uDlamini word of God pastor Makakula siyacela ukuthi baba Makwakwa Bishop Sondela
Sanibonani. Ngibingelele ihlalo tonke lethi khona. Ngibingelele emakhwaya onke. Ngwakamakhwapha sibongo sami. Malibonge igama. Siyabonga abazalwane. Inhlanhla lengaka abazalwane. Yekuthi bazalwane bathi bone ukuthi yathi bekungaba kuhle kulesuku sihlanganiswe nje bazalwane sibe kanye akusivama ngaphandle kokuthi sesilinzele sekufiwe kuyinhlahla kakhulu bazalwane lengibuka ukuthi ebandeni laseZiyoni kukhona lokuthi kuyakhuthazwa ukuthi masivane sibe munye. Ngiyajabula kakhulu ngihlalo demabandla bamasuku lokusekela kwenu nibaholi ngoba labanye baholi kanze bathiwa into yabantu abasha kanti lokho yinto yebazalwane. Amen. Kukhuthaza kuhlangana kukhuthaza kuvana kwebazalwane futhi lokho kukhuthaza ukuthi Satane sibazalwane ukuthi singiluphi ihlobo ngoba kubona umuntu albethe umbonela lapha khashane kungenteka ujabuliswe ukuthi wembethe lo muntu uthi umzalwane kanti kukhona phawuthike lanalo leliso lo muntu lona uphumile esandleni saNkulunkulu manje uyahamba nje. Lokutawela ukuthi ke lamhla simfunzeke abantu bethu ukuthi ningempela ningababhadile evangelini. Kafishane nje bazalwane. Babasuka uma lomphuthume umfunzele livi lethu lapha ku baseFilipi isahluko sesibili ngikalele nje verse 1 verse 2 verse 3 verse 4 verse 9 sizana wala Philip 2 Philip 2 verse 1 anesizulu. Ngakho-ke uma kukhona induduzo kuKristu, uma kukhona ukududuzeka kothando, uma kukhona inhlangano kamoya, uma kukhona isisa nesihawu, gcwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe nomqondo munye ninothando lunye nibe inhliziyo nye niqonde into yinye. 2-3 ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe, ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe, kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu kunabo. Baba siyabonga egameni likaJesu, sibonga livi lakho lesikhathi kungathi Nkosi livi lakho njengoba selihlangene belingafika ngekhathi emhlithweni lebantwana bakho yende babe nemdumo kuwe yende babe nekuvana wende bangabi nembango egameni likaJesu siyabonga baba wethu nabantwana. Amen. Amen bazalwane. Siyabonga, siyakuyipraise and worship umama wethu uLady Senior Pastor uDlamini uzosenzela yona. Sisalungiselela ukuthi uyeza. Kuna mfowethu la ukhulumile uoverseer wathi ubunye ubona ekumele sibenze ezayona. In these our days, mangitokishe let God praise us. I don't mix myself with the harmony. But why?
kanti sikhonza ubani. Angisahlali nemkhoneni ngoba ngigqokishe kule God Praisers. Ngisho ukuthi ukukhola kukhashana nabo bantu bazalwane kunami ngoba mina ngifuna ukuyihlanganisa nabanye abazalwane. I-uniform ayizelanga ukuzosibisa akungangeni lapho suka bathi enye indaba overseer kunomfowethu la ngikukhulunyiswa ile ndaba engiphethe bengizocela ukuthi asukumeze ngaphambili makagqoke kahle soma ngushaya kahle phela ngiyakwazi ukunakela soma ngeenyawo une flesh la ya house of God ayisiyo yani ya pure ya house of God lokho lesikhuluma ngakho uthi nje sizomphakamisela upromoter umusic we house of God kule senior pastor asiworshipela praise and worship bese ubaba wethu upastor uMakakula asonke ngeso bebathi ke njengoba ngila siyofika ezwini u11 kumele singamjump ukuya ngale lokusho ukuthi asiyenze lady senior pastor kanti vele ngibuka wena Nkosi. Ngisuka ebandleni leHarmony mayibongwe inkosi ngiyamthanda Jesu kakhulu uyinkosi nemsindisi wempilo yami naloko ukuthi nje bazalwane usendela umusa ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu ubona live noma ke ubona umhlaba wonakele ugcwele inkohliso ugcwelene kuneneka uthumela nje Jesu emhlabeni uthatha ufela umuntu akhululeke esonweni inkosi yomsimbusise ngibonga nje ukuthi sendelwe umusa abazalwane nguJesu mayibongwe inkosi ngitengembili bazalwane ngidovumisa inkosi ngidomphakamisa Jesu kuko konke la kangendele kona abazalwane ngiyaphila kungenxa yemandla uNkulunkulu mayibongwe inkosi ndawucela bazalwane ukuthi nivumise kanye nami sisukumeni sonke bese siyahlabelela sonke bazalwane inkosi yezulu inbusise sawuseke siyathandaza sonke mayibongwe inkosi haleluya
Baba egameni likaJesu siyabonga uNkulunkulu lonemusa siyabonga Thawe lezulu musa sibonga kuhlangana kule ndawo Baba wethu loyingcwele sikhonza kahle Nkosi ukuthi akusiko kwenda kwethu kepha Nkosi kuyintando yakho Baba wethu lonemandla siphakamisa leiphumo nasemini sithi uyingcwele Nkosi asikamboni lofanana nawe akekho Nkosi lonjengawe akekho nalokungalinganiswa nawe nalapho uhlababe uyakhathimula nalapho uhlawugcwele kungcwele Baba wethu loyingcwele uhlele esihlalweni sakho Nkosi uyakhathimula kungcwele bakho Baba wethu ongcwele siyabonga khona lethu siyabonga Baba wethu siyabonga somhlekazi wezulu uthi uyasithanda uyasinakelela Baba wethu loyingcwele egama likaJesu Kristu waseNazaretha amen. Siyabonga bazalwane kakhulu, siyabonga kakhulu, siyaku word of God. Izwi lonamhlanje masuka kontekhala. Siyaku word of God, ngifuna siye sinalesimile. Because alwazi kufika so worshipile umama udumisile uNkulunkulu, ukudumisa uNkulunkulu njengoba enzile kufana nekuvukulula umhlaba mawuzofaka inhlanyelo. Awukwazi kusukela ugangathi ufaka inhlanyelo ingekho moisture le ndawo ingakavundiswa nikhona bazalwane. So njengamanje bazalwane ngenzela ukuthi sisamukele ubaba wethu ozosipha izwi ubaba wethu uPastor uMagagula umthombeni kuyami program ubhalwe kanjalo. Amen.
Kuthula ebandleni. Kuthula abazalwane. Sebashido Pastor Bamakakula ebandleni le Free Born Again Grace Ministries. Hallelujah. Bishop. Ngiyakhuthazwa baba. Angithathe leli thuba ngivusele bo Archbishop labakhona ngivusele buholi bonke noma ngithi all protocol observed. Hallelujah. Hallelujah. Ngitawusho nje live lenkosi kafishane bese ngidlala phansi. Hallelujah. Ngicela iBishop yami program director angivulele John 21 kuze ngiyoba mfishane ngihlale phansi. Hallelujah. iBishop yami ikhuluma ngelivalo. Angathi kutawuthwa ngoba ngicabanga ukuthi onke emakhaya areserve ima voices ukuthi perform. Hallelujah. That's why sithi noma singena praise and worship ungathi praise worship labangaphambili kuphela. Hallelujah. Ayibi kanjalo bazalwane ngaso sonke isikhathi uma ungena praise and worship uyadikhohlwa lokuthi sowungubani. Hallelujah. So sitawungena ku evinlet kunenzaba Bishop yami lengiyikhumbulako uyabulawa Jesu uyongcwatshwa. Hallelujah. Uma ayongcwatshwa iBhayibheli lishela ukuthi kwakunemfuzi lowathatha isizwe saJesu ayosingcwaba. Hallelujah. iBhayibheli lithi wabeka litshele elikhulu ethuneni. Hallelujah. Uma abeka litshele elikhulu ethuneni akacabangi ukuthi kutaba nabo Maria labafuna kuyohlola lelithuna. Embo Maria labayethuneni baphethe emakhala amnandi. Bangefiki baendeleni basaya khona bayacabanga lokuthi uma sifika ilele saba lenkinga yelitshe. Hallelujah. Bayacabanga ukuthi siyaphambili siyobuka sidumbu saJesu but phambili kunelitshe lelibekiwe sawususelwa ngibani. Hallelujah. Inkinga lekhona litshe lelibekiwe libekwa ngumfunzi waJesu. Lokusho siba some WhatsApp group nalomuntu lobekele lithe lelitshe leselibalile problem. Nikhona abazalwane? Yeah, kukhona bazalwane ngoba ama problem lesinawo siwathatha siwafake entitiyweni but ama problems wethu bantu lesiphila nabo. Hallelujah. Sitaba nenkinga endleleni sahamba uma sawunake ama problem noma ke sinake inkinga lesibana nazo kanti letinkinga tibekwa mabomu tibekwa abantu lesikholwa nabo. Hallelujah. Angikho lapho bazalwane ngiyahlola nje ukuthi uma sahamba endleleni kunetinto lekufuna sitibeketelele sithathe lokho tenjiwe emabomu. Ngifundzele Bishop ngidawuhlala phansi. John 21 verse. Ngifundzele verse 15. Verse 15. John 21 verse 15. Khona selekile uJesu wathi kuSimon Petro, Simon kaJona, uyangithanda na? Wathi kuye, yebo Nkosi, uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yipha amawundo akho. Qhubeka mholi. Wabuye wathi kuye ngokwesibili, Simon kaJona, uyangithanda na? Wathi kuye, yebo Nkosi, uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yelusa izimvu zakho. 17. Wathi kuye ngokwesithathu, Simon kaJona, uyangithanda na? Petro wadabuka ngokuba wathi kuye ngokwesithathu, uyangithanda na? Kuye wathi kuye, Nkosi, wazi konke wena, uyazi ukuthi ngiyakuthanda. UJesu wathi kuye, yipha izimvu zakho. Uthi 18, ngiqinisile ngithi kuwe, usemusha wawugqoka. Usemusha wawugqoka uhambe lapho uthanda khona. Kepha na usumdala uyakwelula izandla zakho, omunye akugqokise akuyise lapho ungathandikho. Dibana nayo lana Jesu abeyathi kahle inhlitiyo yaPetro. Hallelujah.
but unembuto Jesu kuPetro uthi Petro umsawa Johane ingabe uyangithanda ukwendlula labanye na? Hallelujah. Uma ulalela lenkulumo lapho Petro abenenkinga yokufuna kwathi ukuthi ingabe labanye Jesu bamthanda kwendlula yini. Ngoba kuthiwa ungithanda ngetulu kwalabanye ufuna uphendulo ngoba ufuna ubati labanye. Hallelujah. Ya kulukhuni bazalwane ekukholweni. Because inzaba yekuthanda Jesu ayisiko ngelibandla. Ayisiko ngamakhwaya but ingawe. Hallelujah. So Petro uma phendula bekufuna ngaphuka eceleni ukuthi kuna labanye abafunzi lenabo noma kuna labanye lengikhona nabo but bekufuna specific ngaye. Uthi yebo Nkosi ngiyakuthanda. Namhla bazalwane sifuna abazalwane labanye bathi sinibanda siyamthanda Kristu but sifuna abazalwane bathi mina yebo Nkosi ngiyakuthanda. Because kunabantu labahamba in groups but lenzaba yekholwa ayiyi ngebantu. Uma Jesu ayawethela esiphambanweni unyuka nabafunzi bakhe uya entshabeni eGetsemane uyawukhuleka but asahamba endleleni ubashiya ngetigaba. Hallelujah. Uyathi ukuthi lesikhathi lesikiso asiso sikhathi segroup akusiso sikhathi sabafundi bami but isikhathi sami. Hallelujah. Asinathi bazalwane sihamba simabandla sihamba singumndeni sesithi siyamthanda but kufuneka ukuthi ngiyamthanda. Ube nesizathu ukuthi umthanda le ungamthandeli ngoba everything yakho kwele but ungamthandeli ngoba uhamba ngemoto but umthande because of wehlula kufa. That's why simthanda abazalwane. That's why simkhonda futhi asimkhondisa ukuthi waphila but simkhondisa ukuthi wabehlula kufa wavuka waba ngilophilayo. That's why sikhona nabo babethu but bayafa yena siyamethemba bafa bangavuki. Hallelujah. But yena wafa wavuka. Ingakho sinesiphithi mawufunda iBhayibheli ngemthetho wamaJuda lithi iBhayibheli uma umuntu abethelwa esiphambanweni before afa kwafuna kubulawe amathambo akhe before aphuma umphefumulo but esandleni sakhe Jesu wawubeka umoya. Uma ufika umthetho wamaJuda uthi asasitheke ukuthi akahambi kwakhanzakala ukuthi sowuhambile. Ingakho sisakafanga wabeka umoya esandleni sakhe. Hallelujah. Sithi akafanga wathatha umoya wakhe wawubeka esandleni salongetulu. Ingakho simkhonda abazalwane wehlula into lekufanele ngabe thina asisetulu but thina ngekhola kwethu asifi. Hallelujah. Lenzaba yokufa abazalwane inkinga ngoba mawufunza ngale Jesu nalabafile uyabavusa. Kuyathengeka abazalwane ukuthi namuhla kule nkonzo sishintshe umqondo wethu sishintshe kucabanga singabi semakhayeni noma sithe competition but asikhumbule ukuthi sinesikhathi esawendlula kiso siye efeni la tabe sevula khona incwadi ukuthi ngabe namuhla wena wawuya ekhwayeni noma wawuya competition kanti kwakulisuku lakho lokumanyethela. Hallelujah. Phela bazalwane sehlukene uma sisiya emkhosini wephasika labanye baya ku Friday labanye baya kuphasika kanti kunemehluko lokhona. Ithi lenkulumo Jesu liqobo lwakhe abeya kuphasika but asaya kuphasika wafika yena wadliwa waba liphasika. Hallelujah.
iBhayibheli lithi bazalwane Jesu abeya ePhasikeni kwakulungiselwa sidlo. But asaya khona kwabita ukuthi yena abe ngumhlatshelo wePhasika. Lokusho siya ku Good Friday before siya kuPhasika. Amen. Asingabhiki bazalwane ngekungadi, but asiyibukele nje ukuthi uma usenkonzweni kungenteka uyenkonzweni kanti nguwe ufuna ukuphasika, ufuna uyawuhlatshwa, ufuna uyawubukela Jesu njengenkosi nemsindisi wempilo yakho. Haleluya. Sengihlala phansi program director. Ngidawusho amavula amancane ngihlale phansi. Simone msawa Johane. Ngabe uyangithanza na? Asasho njalo wabuda kwazi kwaba kathathu. iBhayibheli lisitshela ukuthi Petro waba nebuhlungu enhlitiyweni. Sizathu uma aphika Jesu la likhale kathathu nanamuhla umbuta kathathu sekunenkinga leyentekako enhlitiyweni ya Petro. Ukhumbula tinsizi. Haleluya. Because bazalwane kuyabita ukuthi inhlitiyo yemuntu iconnectane naNkulunkulu. Tonke into lesitendako singatendi ngekwenyama but sitende ngekwamoya. Lawushiya Nkosi kuze. Samanje POG ungathi yona esemnyama elungela ukungena sekuyaqala kuyashuba.
Bangikezi choir leader. Ufuna siqale siconfirm ama-judging ukuthi wona saredi na. Nangabe khona abazalwane basengaphandle kulabangene ukuzobukela bangene ngoba kulesikhathi siyacela ukuthi umnyango awuvuleki nakhona lo ngekhathi akasaphumi baze baqede kulesikhathi ngizozwa ngamajaji ukuthi sewaredi bese sesinikezela kuyo i-POG yenza umsebenzi. Judges, are you ready? But ready. Over to you, POG. Umkristu uyavuma, hathu kabala
Philip number 2.
Siyabonga. Sawuphinda futhi sibuze kuma-judge mawathi sewa-ready bese Philip number 2 yathatha. Judges, are you ready? Thank you. Over to you, Philip. Selokhu ngasindiswa Ewe
I-Joyous Praise Mass Choir iyangena manje ithatha stage sikhumbule asiphumi asebacula asingeni isikhathi sokungena nokuphuma yes.
phambi kwethu before ngicele kuma-judges kwakuze ukuthi already phinde bese nginikezela ku-jurors. Let me introduce ubaba wethu president njengoba bengithembisile ukuthi ngene ey'cathulweni zakhe. Upresident ubaba River of Mercy, ubaba uThabo Banda, all the way from Nelspruit. Bengingacela hayi ngoba mphazamisa uhlelo kokuthi simshayele izandla ey'khulu. Siyabonga kakhulu leadership, siyabonga kakhulu my brother, uNkulunkulu akubusise. Sekafikile so okwamanje kuphela la mawungasangibona wazi ukuthi ngiqedile umsebenzi. Awu amen. So ngizobuza mangiqeda nginikezele kwi-Joyous, ngizobuza kuma-judges, are you ready? Thank you. Then over to you, Joyous. Thando lwami
Asibashayeli izandla kakhulu.